Hai guys, welcome back to my channel. Hari ini aku mau buat original slime. Dan bahan-bahannya itu pastinya itu dapat gampang didapat. Dan yuk langsung kita buat. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah lem Raja Wali, sabun Biore, kalian bisa pakai yang warna apa aja ya, baby oil, borax solution atau slime egg. Alat-alat yang kalian butuhkan adalah wadah dan pengaduk. So, let's get started. Pertama kalian masukin lemnya dulu. Kayaknya aku bakalan masukin setengah kalau nggak satu ya. Sorry ya, tadi ada yang kelupaan. Air kalian masukin. Ada temen aku. Terus kalian aduk. Aku aduknya pakai ini aja ya, soalnya itu kayak gini, lentur banget. Udah, terus kalian kasih baby oilnya. Kasihnya sekarang aja. Kalian aduk. Sorry ya, aku ngaduknya pakai sendok aja. Karena kalau pakai ini tuh susah. Aku mau bersihin dulu. Terus kalian masukin sabun biorenya. Agak banyak dikit. Biar bisa ngumpal. Terus kalian masukin slime egg-nya secukupnya. Ini udah bisa dimainin. Hadable. Tapi ini tuh kayak agak lemnya itu agak nggak campur gitu. Agak kecampur gitu sih, tapi lebih enak yang ini. Oh shit. Jangan lupa like, subscribe, dan komen di bawah. Bye bye.